bachgen ifanc ydw i. Wel, bachgen ifanc ydw i, fron ar 20 oed. Os ydw i'n llac fy ngafael, dwi'n stepu ar fy nhroed. Dwi fel yr hen bysgod tŵr yn rhodio glanau'r llyn, yn gweled pysgod lawer, ond methu dal yr un. O, yn methu dal yr un, yn gweled pysgod lawer, ond methu dal yr un. Wel, bachgen ifanc ydw i fy'n sychedu am ryw serch, ac am blasu sydd yn farlus, ac am weddus melus mer. Ond am holl pleserau tymor byr tu ôl y bar, mae fe'n ei dal yn chwilio am galon a llafgar. O, am galon a llafgar, mae fe'n ei dal yn chwilio am galon a llafgar. Sy'n ddiwyd ar y ddo, ond fe geilio fy nheimladau a fy nymuniadau ffôl. Dwi'n treulio hyd mynyddiau yn hadu ar y rhyw, ond plannu hadu'r cariad, ni fedrai yn fy myw. O, ni fedrai yn fy myw, ond plannu hadu'r cariad, ni fedrai yn fy myw. O, ni fedrai yn fy myw, ond plannu hadyn cariad, ni fedrai yn fy Diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i basio chi mlaen i Hugh Evans fan. Fi wedi sgwennu set o lawon. Lawon ysgymgalon, bywiog. Enw'r y lawn yw Taith y Kangaroo Razorback, Dwynwen o'r Bloc, a Trosedd Ieuenctid. Mae'r ysbrydoliaeth yma yr lawan wedi dod o sgyrsiau ni wedi gael pan ni'n teithio o gwmpas yn y bws.
And basically, I've written a set. They're quite a lively set. And the names of the songs have come from conversations that we've had on the bus. And basically, it's Journey of the Razorback Kangaroo. Dwynwen from the block, she was a girl from Neath, really rough. and basically, and the last one is Trosedd Ieuenctid Youth Crime, because some of us are reformed characters here. I can't really say what we've done, but when we were young, yeah. Anyway. Okay. Yeah? Thank you.